Desann al fer spor la. Touti, touti. La, se le matin, 8 er. Touti, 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 touti. Ramas dabor, nou ale. Nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale. Bien bon. Lamer la, lamer, get lamer. Lamer. Hein. Lamer. Lamer ena delo, pena delo? Pena delo. Pena delo. Pena delo. Vini dabor. Delo sal, sa wi. Ramase, nou ale. Lamer sek la. Lamer, pena delo. Pena delo. Pena delo. Delo, lo, lo, lo. Ah, nou ale, nou ale, ramas dabor. Hein, kiete sa, kiete sa, kiete sa? Ki kamion sa? Alpe, ki kamion sa? Kamion salte sa. Malang, wi. Aster kot nou vini la? Non, pa elikopter sa. Fer om la? Fer om la. Om, fer om. Fer om. Ouver laport. Aret, enn motocycle pe vini la, ki bizin fer? Rant dan bor. Dan bor, dan bor, papa inn dan bor. La, dan bor. Dir bye bye motocycle. Bye bye motocycle. Ayo, nou ale. Bien bon. Kontign marse. Ale, monte la, monte. Monte. Marse dan bor, nou ale. Monte, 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 pa fer pares la, monte. Ale, desann, aster dan bor. Dan bor, parey, dan bor, desann. Ale, vien. Mars dan bor, dan bor, dan bor. Mars dan bor. Legim la. Legim la. Wi, ena legim la, nou ale. Ale, back home. La, la, aster nou al fer zot manze. Rap enn tipe fromaz anplis de zot manze. Parski zot fer spor, zot bizin pli boukou protein. Ayla, nou fini manze, aster al zwe. Ayla, sa se mo routinn ki mo finn kree pou mo bann garson. Savedir lematin, trwa fwa, swa kat fwa dan enn semenn, zot fer enn lamars de 3.5 kilomet. Tou zanfan pa pou kapav fer sa, parski bann-la inn train, zot finn train depi 2.5, 2.5 years old. Lerla nou monte, monte la, zot pou pre pou gagn 3 an, pou gagn 2 mwa ankor. Me zot finn train lor 1 kilomet, lerla 1 kilomet edmi, lerla dousman, dousman, fer vinn 2 kilomet, lerla vinn 3 kilomet. Zot marse, zot obzerv boukou zafer dan lanatir, kouma butterfly, kouma lori, kouma salte. Bann-la, atraver lobzervasion, zot koumans devlop koze. Zenn, si to anvi to zanfan koze tipe vit, apre fer li vinn inpe pli sportif, ler li marse, so bann lintestin bouze, li pa pou gagn problem konstipasion. E se koumsa ki to pou evit to bann zanfan gagn vant korde. Apre, zot pou devlop zot bann zwin bien vit, zot pou pran oter bien vit. Esey fer inpe spor ar bann zanfan la. Se linportan, se to bizin trouv letan. Letan, se nou bizin arrange. Pa vinn kritik mwa, dir, kot pou gagn letan? Nou, mwa ek mo madam, nou esey trase, nou tir letan pou fer enn letan lamars ek nou zanfan. Ale, bye bye, mwa se Petit Nice le Grand Globe. Ale, bye bye. Mo trouv zot dan mo lot reset biento. Mo espere sa ti tips la pou ed zot. Bye bye.